سمع بصر إرادة علم حياة جل خبر. وكونه حيا مريدا قادرا ومتكلما سميعا مبصرا وعالما جل عن التمثيل والطبع والتعليل والتعطيل واللون والطعم وجسم أو عرض، وما على الله أمور تفترض. وكل ما جاء بلفظ يوهم أوله أو قل فيه ربي أعلم. والقدر أعلم خيره وشره بأمره وحلوه ومره، ما شاءه كان وإلا لم يكن، إذا قضى أمرا يقول كن يكن. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗoo, o naatani en e dambugal fii fiqhu mawɗo on, lasli mawɗo on. Ɗun ko lasli finndeeji ɗin e gootankaaku ngun, ko ɗun ɗon woni fiqhu mawɗo on. Ɗun woni aslu mawɗo on. Yani usulul aqaid wa tawhid e usulul fiqh. Usulul fiqh on anndugol ñaawooje ɗen e dalilji ɗin e ellaaji ɗin, e ma'akhid, e al ahkam al fiqhiyya al far'iyya, on non woni fiqhu tosooko on. O wi'i, "Wa ma yajibu alal mukallafi", e ko waɗɗii hellifaaɗo on. Si neɗɗo hellifaama, woni kellefiyee ko fawegol, lannditoregol, jonnegol responsabilité. Inno e waɗu ɗun ɗoo, waɗaneɗaa ɗun ɗoo. Tawa ɗun ɗoo, sakko waɗeɗaa ɗun ɗoo. Woni kellefiyee. Si tawii on tigi hellifaama, o fawaama, ko honɗun waɗɗii mo anndugol, ko honɗun waɗɗii mo waɗugol, ko honɗun waɗɗii mo woɗagol? O wi'i, "Awwalu waajibin alal mukallafi." Ko attii waɗɗaade hellifaaɗo, maanaa hellifaaɗo, piiji buy no waɗɗii mo, kono ko honɗun attii mo waɗɗagol? Waɗɗagol ko farlagol ko tawa bee on tigi waɗa. Waajib, no woodi waajib kifaa'i, no woodi waajib ayni, maa fard kifaa'i, fard ayni. No woodi waɗɗiiɗi goo, wonaa e hoore gooto kala ɗi waɗɗii. Kono non no waɗɗii hoore jamaa on bee goɗɗo waɗa. Ɗun ɓen no waajibun kifaa'iyun. Ɗun non si goɗɗo waɗii, maa gasa e ɓe waɗde ɗun ɓen, si ɓe waɗii haray luttuɓe ɓen ɓoggol ngol ɓortike ka daaɗe maɓɓe. No woodi waajibu ayni, o fardu ayni, ko tawata mo bee waɗa. A ɗaɓɓiraa an, yaa waɗu an tigi. Piɓle ɗen, fiɓugol ngol, goɗɗo fiɓantaa goɗɗo. Goɗɗo hoolantaako goɗɗo. Goɗɗo hutantaako goɗɗo. E dewe goɗɗe goo, wano laaɓal ngal, wano julde nden, wano korka kan, e nannditayɗi non ɗin, ɗun ɗon ko huunde waɗɗiinde. O wi'i ko attii non waɗɗaade oo neɗɗo hellifaaɗo, ma'rifatullahi, ko anndugol Allah. Yaqiinan, hara kadi ko e hoore pellet. Wonaa anndirgol mo sikke. O wi'i, "Fa'rifi, anndu ɗun." Anndu wonde ko attii waɗɗaade hellifaaɗo, ko anndugol Allaahu on e hoore ganndal pellettiwal. O heɓa ilmul yaqiin wonde Allah no woodi. Ko honno o anndirta ɗun? Ko yaw o yi'a mo? Ko o anndirta ɗun, ko maandeeji ɗin, ko ko Allah tagi kon, ko ɗun woni dalil woodegol Allah. Ɓay alaa haqqille yimɓe ɓen fow no jaɓi wonde huunde moƴƴintaa hoore mun. Ko tagaa moƴƴintaa hoore mun. Haray no woodi ko tagi ɗun, no woodi ko moƴƴini ɗun. So a yii piiw, no wona ɗoo hara a anndaa ko hombo moƴƴini kun, kono a wi'ataa kun ɗoo ko kañun moƴƴini hoore mun. He, o téléphone no laaɓa, ndaara, ko kanko moƴƴini hoore makko, kanko tagi hoore makko. Haqqille jaɓaa ɗun. Ɗun ɓe inni, "Al-ba'ratu tadullu ala al-ba'iri, wal atharu yadullu ala al-masiri." wi'i jaañeeje ɗen no tindina ko ɓakki ɗe kon. Tawi hay jaañere na'i no ɗoo. Batte teppere maa batte holsere hollii wonde goɗɗum rewii ɗon. Awa, ko ko yi'uɗen ɗoo aduna ɗoo, hino leydi, hino kammu, hino naange, hino lewru, hino koode, hino henndu, hino yimɓe, hino daabeeji, hino ɗum moƴƴinoraa nii tun. Ko ɗum ɗoo dallinorta fellita wonde Alla himo woodi. Ɗum no waɗɗi ma. O wi'i, "Wa innamal aalamu," o wi'i, anndu ko woni non tagoore nden fuu, turran nde denndanaagal, haadisun ko nde heyɗunde. Woni haadis, hara nde huunde alaano, hari alaa, non woodi. No waawi hara neeɓii ko ɗum woodi, kono wonno ɲande ko hari alaa. Aalam ko ko tagaa kon fuu. So wi'no awaalim, tagooreeji ɗin, ko ɗon ɓurnoo moftude. Kono ɓay waɗde alif e laam, no waawi jaɓanee naatay ɗon. Ɓay aalamul malaa'ika, aalamul insaan, aalamul jin, aalamul hayawaanaat, yani ɓen aduna, fii yimɓe ɓen, yimɓe ɓen fow, e malaa'ika, e jinna, e kulle, e daabeeje, ɗum ɗoo fow, ɗum ɗoo fow ko aalam. Kala ko tawata wonaa Alla, ko e aalam mun tawata. Ɗum ɗoo fow, turran, ko denndanaagal muuɗum, jami'an, haadisun, ko ko heyɗi. Wonno hari ɗum fof ko Alla. Wonno tawi ko Alla tun woodi. Tawi naa leydi woodi, wonaa kammu, wonaa naange, wonaa lewru, wonaa koode, wonaa malaa'ika, wonaa yimɓe, wonaa hay fus, hay huunde alaa ko woodi. Kanko bajjo. Non o tagiri ɗi seeɗa seeɗa. Ko atti tagude e piiji ɗi an yi'otooɗi ɗin, ko karambol ngol. Jiɓa arshi on e karambol ngol, ko honɗum adda tageede? Haala buy no ton hakkunde yimɓe tawhiidi ɓen. Tawi karambol ngol o inni yo ngol winndu, ngol wi'i mi winnda honɗum? Winndu ko wonata kon fof. Haa ɲande darngal ngal dari, ngol winndi. O wi'i, "Wallaahu, Alla non mawjuudun ko o woodaa, qadiimun ko o ɓooyuɗo, mo alaa ka fuɗɗi, wiyete azali. Si yiltaama ɓaawo, ko azal wiyete. Si yaraama yeeso, ko abad. Ɓaawo kanko alaa ka o fuɗɗi, yeeso alaa ka o hattata." O wi'i, "Waarisu ko o ronoowo." Maanaa ɗum ɗoo holli wonde tagoore nden fow kadi lannay, o heddoo kanko tun. Si ronoowo ko roneteeɗo on, neɗɗo si o maayii, o accirii goɗɗum ɓaawo, kanko o wi'etee ko o roninɗo. Mo o accani ɗum on, mo ɗum yahata e juuɗe mum on, on wi'etee ronoowo, lontotooɗo. Ko kanko woni ronoowo, bi maanaa tagoore nden fof ɲande goo tawa kadi nde alaa, fof lanniino, heddoo mo kanko gooto, Rabbul Aalamiin. Wa qaa'imun bi nafsihi, ko daraniiɗo hoore makko. Bi maanaa, nahnu lasna qaa'imiina bi anfusina. Na'tamidu ala Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'tamidu ba'duna ala ba'din. Enen, on tigi darantaako hoore mum. Maanaa daranɗo hoore mum ko gaynanɗo hoore mum tawa o hatojinaa hay fus. Enen en waawataa wuurirde non. Hara no woodi ka ɓahiɗen, no woodi ka tuugiɗen. Yo en ɓahi en tuugini e Allah on tawa. Kadi yoga e meɗen wonde piiji goo tawa no tuugini e yoga. Tawa ko woɓɓe jogii dépense woɓɓe, ko woɓɓe ɲawndata woɓɓe, ko woɓɓe gardata woɓɓe, ko woɓɓe ɗum wonaa qaa'imun bi zaati enen. Kanko non Allah qaa'imun bi zaati, hay gooto alaa mo wi'ata wallan ɗum ɗoo, maa tambano lan ɗoo, maa jogan lan ɗoo, maa huntanan ɗoo haaju ɗoo, maa aynan ɗoo, maa tambolan ɗoo, rondolan, alaa. Wa dhu ghinan, ko jon ngalu. Maanaa, ko alɗuɗo, yani alɗuɗo, o hatonjinaa e hay huunde. Kanko fow mo jogii. Fow himo jogii. Ko kanko jonnata kala hatonjinɗo. مخالف himo luutondiri لخلقه e tagu makko ngun. مخالف لخلقه. Ɓay tagu makko ngun taw kamɓe no woodi tagorne fof, no woodi ka fuɗɗi, no woodi ka hattoyta. Kanko non alaa ka o fuɗɗi, alaa ka o hattoyta, anndi ɓe seedi. Tagore nden fof no woodi ko gaynata, no woodi ko ronkata. Kanko non alaa ko ronkata. Anndi ɓe seedi. Tagore nden fof no woodi haray on tigi anndi wo ko anndi ko humpiti ko jogi renseignement o, no woodi ko anndaa. Kanko non himo anndi piiji ɗi fof. Anndi mo set kala ka naɓirɗaa. Hakkunde kanko taguɗo on e ko o tagi kon, a taway no luutondiri. Si tawii fottoyii e cenku e sifaaji, tawa no luutondiri e cenɗe buy. له الثناء, mantoore nde woodanii mo, jarnugol ngol woodanii mo. Kanko woni haanaaɗo jarneede nden, yani الثناء له, الثناء wonno hamza on itta fii yo lannoode sadru on e lannoode ajzu on yo wonu gootum, yani sadru on ka fuɗɗii ɗon, ay, وقائم بنفسه وذو غنى, ɗon woni sadru on. Ajzu on woni مخالف لخلقه له الثناء. Ɓay ɗo غنى, ara ɗo ثناء. Sinaa ɗum ko الثناء. Mo jogii, yani mantoore nden, jarnoore nden ko kanko jeyi. Arabu ɓen, si tawii ko haanunoo sakkitoreede kon fuɗɗoraama, ko heewi kon haray ko ɓe faandi wonde ɗum ɗoo ko hasr, ko bir ɗum ɗoo pet. Sinaa ɗum ko الثناء له. Wano o wi'no, "إياك نعبد." إياك ko ka maa tun, نعبد men rewata. Woni tartibu ɗum ko نعبد إياك, meɗen rewe. Kono si na meɗen rewe, ɗum tindina wonde men rewata kadi goɗɗum goo. Ii, meɗen rewe an kadi. An men meɗen rewe. Kono si wi'i إياك نعبد, ko an tun men rewata. إذن له الثناء, ko kanko tun woodani yettoore nden, jarnoore nden. وواحد, ko o gooto, في ذاته, ka zaati makko. Ka zaati makko wonaa allaaɓe ɗiɗo. O maraa adjoint, o maraa ɗimmo, o maraa tammo. Zaati makko alaa sinaa kanko tun. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا." Ko gooto, si tawii no woni ko allaaɓe ɗiɗo, e zaati mo bee e zaati muɗum feere. Si zaatiiji ɗin seedii, faaleeji ɗin seeday. Si faaleeji seedii, yamirooje ɗen seeday. Si yamirooje seedii, yamirteeɓe ɓen seeday. Si yamirteeɓe ɓen seedii, sonko aroya hakkunde yamirteeɓe ɓen e hakkunde yamirooɓe ɓen e hoore mum. Ko ɗum waɗi hakkunde men enen, si wonii tun fewjooɓe ɗiɗo, pehe ɗen luutondire. Fewjanteeɓe ɓen sentoto, jooni ɓeeɗa jokka oɗa, ɓeeɗa jokka oɗa. Ko e nder ɗum pooɗude arata mo bee jingana mo jokki. Aroya haa fetta. Dan kanko ko o gooto. Ka zaati makko, وفي الصفة, ay وفي صفاته, ko non kadi ka sifaaji makko, ko o gooto. Ko o sifori kon, hay huunde alaa ko sifori non. Alaa mo kafidi e mun. Wuurugol hara maayataa, on sifa. Ko kanko tun jogii mo ka. Ganndal ngal alaa ka hatti. Ko kanko tun jogii ɗum ka. Dolnugol waawa waɗde piiji ɗin fof, ko kanko tun. Yondinagol tawa kañum no gaynani hoore mum kañum tun, ko kanko tun. إذن ليس كمثله، ليس كمثل الله, alaa wa sifa Allah, شيء, hay huunde, alaa ko wa'i eɓɓindirte e Allah, wi'e Allah e ɗum ɗoo ɗoo no fota, alaa. فاعرف, anndu ɗum ɗoo goy, فاعرف, anndu ɗum ɗoo. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Alaa, aaya Qur'aana wi'i, hay huunde alaa ko wa'i wa Allah, Allah ko nanoowo, ko yi'oowo. له, no woodani mo كلام, haala. Allah yewta. O wowlay so ko faala wowlude ko. No o wi'i, "وكلم الله موسى تكليما." O yewti Muusaa yewtere, o haalani mo haala. Haala kan, كلامه, صفة له وقائم بذاته، وهو لا ينفد، لا ينقطع، لكن آحاده ينقطع. Ko nde o faalaa yewtude o, o yewta ɓen ko o faalaa yewtugol kon. Tagi jooni ko yewtoowo no jokki, no jokki, no jokki ni tun, wa si a huɓɓini radio, hara no taƴonirta. Ko, yani ko o, yani mumkinu at-takallum. Himo no gasa ka o wowla. Saanga o faalaa wowlude, o wowla ɓen ɗun no. So o faalaa ko wowlugol, o wowlataa. No woodani mo haala, yani mo mari haala, o yewtay. Qudratun, doole, kattanɗe, mbawdi, himo waawi. Ko ɗun si o tagi ɗii asamaa'uuji e ɗee leyɗeele, e ɗee maaje, e naange, e lewru, e yimɓe, e jinna, e daabeeji, e leɗɗe, e piiji ɗin fow. Mo jogii doole, mo jogii kattanɗe. Ɗun kadi ko sifa makko. Qudra la tantahi, la ta'jaz. Sam'u, no woodani mo nanɗe, o nanay. Basar, mo mari giiɗe, o yi'ay. Wa huwa as-sami'ul basir. Himo nana. Ko ɲuungi si no yahude, no tippude e feto. Teppere ko ngi tippata kon, Alla no nani no jenti. Himo reeni ngi kadi. Iradatun, muuyaande. Ay lahu iradatun. O muuyay, muuyugol ko haa, ko yiɗugol waɗugol huunde waɗa. Seedee ko o muuyoowo, ndaaru ko o tagi kon no seedi. Hay yimɓe ɓen, woɓɓe waɗa ɓe daneeɓe, woɓɓe waɗa ɓe ɓaleeɓe, woɓɓe juutuɓe, woɓɓe raɓɓuɗuɓe, han? Woɓɓe labaaɓe, woɓɓe kaanuɓe, ɓe sewɓe, woɓɓe sembuɓe. Ko muuyugol, ko faalegol, "Ah, ɗun ɗoo ko nii mi yiɗiri yo waɗ, ɗun ɗoo kadi ko nii mi yiɗiri yo waɗ." Naam, ilmu, ganndal, ay lahu ilmu, mo mari ganndal. Sabu mo ndaari ko tagi ɗun, e no tagiri no, mo tawa ko ganndo waɗi ɗun. Hayatu, mo jogii ngurndan, himo wuuri. Jaa, yani jaa, a on o itti mo fii wota teddu. Ɗun ɗaa ɓura, ɗun ɗaa ɓay ko peesugol o woni, ko bee feppa. Ɗoo non si o addi hamza o tun haray ɓurti ko woni ka sadru kon. Jaa al khabar, khabar ari e ɗun ɗoo, ɗin ɗoo lintaaɗi ɗoo fof. Aayeeje Alqur'aana e maakuuji Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam tabintinanii ɗun Alla, wonde Alla ko yewtoowo, wonde ko o jogiiɗo doole, kattanɗe, wonde ko o nanoowo, ko o yi'oowo, ko o muuyoowo, ko o ganndo, ko o wurɗo. Ɗii ɗoo sifaaji jeɗɗi, ɗii ɗoo Ash'ariyankooɓe ɓen no tabintini ɗi. Ash'ariya. En anndi ka sifaaji Alla ɗoo, e askintiniiɓe ka Lislaam ɓen, ɓe waɗi pecce. Woɓɓe goo tabintinanaa Alla sifa hay gooto, o wi'i, naa yen sifo, naa yen wi'i himo nana, naa yen wi'i himo yi'a, naa yen wi'i himo muuya, naa yen wi'i himo wuuri, naa yen wi'i himo ko ganndo, naa yen sifo mo hay fus. Wano Jahmiya en e Mu'tazila en, kamɓe ɓe yaari non. Woɓɓe goo tabintinani mo sifaaji ɗin fow haa wi'i wurin enen e makko en seedaa e huunde. Ɓen ɗon woni ɓe inna ɓe mumassila, maa ɗun mushabbiha, maa mujassima. Ɓen ɗon kadi falji few. Woɓɓe goo tabintinni sifaaji goo, waɗi ta'wil sifaaji goo, ɓoyli sifaaji goo, ɗi ɗon en tabintinni. Ɗun ɗon woni Asha'ira en e Maturidiya e woɓɓe goo. Ɓe inni wano ɗii ɗoo jeɗɗi, ɓe inni ɗii ɗoo ɓe tabintinani ɗi Allah subhanahu wa ta'ala. Amma as-sifatul fi'liya wa ma yumathilu al-a'da, ɓe wi'i ɗun ɗon naa en tabintin. Yani sifa golle, wi'i ko jooni o tikkay, o weltoto, o jalay, o cippoto, o fotintay e arsh. Wi'i ɗun ɗon naa en, hay en nandinii mo e meɗen. Kono ko tawata no wa'i wano tere, wano yeeso, juuɗe, belerru. Ɓeyduno ka na tabitina Allah, si non haray nandi ni, wi Allah no mari belerru en. Enen kadi en mari beleñi. Wi'en Allah no mari junngo, enen hiɗen mari juuɗe. Allah no mari yeeso, hiɗen mari yeeso. O haray ɗum nandi de. Tayyib. Jooni non o wi'i Allah no wuuri, hiɗen wuuri. O wi'i Allah no nana, hiɗen nana. O wi'i Allah no yi'a, hiɗen yi'a. O wi'i Allah no muuya, hiɗen muuya. Ah, ɗon kan nandaali ɓe inni, ah, ɗo enen ko men kon ko embere meɗen, kanko ko makko ko embere makko. Awa gasi menen ka taakere ko ɗum men wi'ata. فجوابكم على أن لله ما يليق به في الصفات التي أثبتموها له هو قولنا وجوابنا فيما أثبتناه ونفيتموه. له ما يناسبه ولنا ما يناسبنا. Donc, woɓɓe goo, wonɓe ka laawol ɗaɓɓaangol Allah tabaaraka ngol laawol wonɓe, ɓe tabintinani Allah kala sifa e innde ko o tabintinani hoore makko, maa ko Nelaaɗo Allah on tabintinani. Kono ɓe inni ko honno? Ɓe inni non en anndaa. No ɓuri en haqqille few. O, himo nana? Ii, himo nana pellet. Kono ko honno o nanirta? Ɗum en anndaa. Naa ɗon nanirten no enen. Enen ko ɗi noppi ɗoo, hara no waɗi ka appareil mum gaa ko he hito ngon arɗo yaha transforme yo to artoya non ara ka ɓernde gaa, yaha ka haqqille, ɗumanno. Kanko naa non de. Hiɗen yi'a enen, yi'ugol men ngol no hatonjini taho, tawa ko jalbi, no jalbeeni. Si niɓɓiti tun en yi'ata. Kadi ɓe woofoode yiite nden ɗoo, ɓaleeri e ndaneeri, e ɗun ɗoo, e ɗun ɗoo, e ɗun ɗoo, ko ɗun ɗon fof composé woni yiite nden si waawee yi'ude. Ko makko ko nanu wayi. En anndaa. Kono non himo yi'a. Idan ko non ƴetteten kadi wonde himo cippoo ka tataɓal jemma sakkitiingal. Ko pellet, naa no cipporta no, naa no avion cipporta no, naa no ascenseur cipporta no, naa no goɗɗo cipporta e leggal no, wona, naa non few. Kala wonu miijorɗaa wonde ko non Allah cipporta, anndu naa non. Himo wuuri, hiɗen wuuri, kono ngurndan men ɗan naa wuuri. Enen ngurndan men ɗan, ko bee ñaama, ko bee yara, ko bee waɗa ɗum ɗo, ko bee waɗa ɗum ɗo. Kanko ngurndan makko ɗan, laawol si, ko naa ɗum, naa bee ɗum. وكونه wongol mo حيا ko wurɗo, مريدا ko muuyuɗo, قادرا ko hattanɗo, ومتكلما ko o yewtoowo, سميعا ko o nanoowo, مبصرا ko o yi'oowo, وعالما e ko o ganndo, ɗum ɗoo, o laatike ɗum ɗoo, o woni, kono جل, o mawni, o toowi, o feƴƴi, o ɓuri, عن التمثيل, gaayi yerɓindirgol, eɓɓindirgol, inna ɗum ɗoo ko mislu ɗum ɗoo, ɗum ɗoo, ɗum ɗoo no fota. O ɓuri ɗum. والطبع, maa wi'ugol ko jikku, maa ko naturel, ko wiyetee tabu, ko woodegol, jooni enen tabu, ko wonde far'u on, ko iwi ko e aslu on, no humondiri. Maanaa, boobo o, ko e yumma makko e ben makko o iwi. Ɗum woni tabu. Kanko naa non o wayi. Ɗum ɗon o wi'ataake telen ɗon few. والتعليل, maa ellingol. Ɗum ɗoo wonata sabu ɗum ɗoo. Si ɗum ɗoo e ɗum ɗoo waɗi, yaltoyay ɗon ɗum ɗoo. Ɗum alaa ton. والتعطيل, maa ɓolɗingol, ɓolɗingol ngol ko ittugol, ko riiwugol sifaaji makko ɗin few e inɗe makko ɗen fuu. Wano Jahmiya en e Mu'tazila en no ɓe waɗiri non, ɓe inni Allah naa en sifa maa e huunde. Si tawii o sifaaka hay fus, haray o alaa. Haray woni adam. Si naama wiyataake himo wuuri, wiyataake himo woodi, wiyataake o alaa, wiyataake himo nana, wiyataake o nanataa, wiyataake himo yi'a, wiyataake o yi'ataa, wiyataake himo anndi, wiyataake o anndaa. Ko honno woni? Haray nana adam. Ɗum ko faljere. O wi'i ɗum ɗo fof himo toowi, himo ɓuri e ɗum, himo seni, himo laaɓi e ɗum ɗo. Ko non kadi واللون, e mbaadi wi'ugol ko nii couleur makko on wayi. والطعم, maa dakamme wi'ugol si a metti taway no haaɗi maa, no lammi maa, no rijji maa, no bayɗi. وجسم, e ɓanndu, أو عرض, maa ko watta yaha ara. عرض, wano neɗɗo wonde haray mo selli, nawnaare aroya. Ara tawa mo nawni, woni عرض. Fewndo ko ɗum ɗo weeɓiti. Yahoya ɗum ɗo muta, cellal ngal yaltita. Ko عرض. Ara tawa ko baaso alaa hay huunde, ko ɗum ɗo weeɓiti. Ɗum ɗo muta, ngalu ara yaltita. Ara tawa o alɗiino. Ara tawa ko o waawaaɗo, ko o sokaaɗo, ko o jaasinaaɗo, ko ɗum ɗon weeɓiti, ɗum ɗon reenuɗaa fewndo. Ɗum ɗo muta, aroya tawa o laaminoke, o teddi, o waɗi ni, o waɗi ni. Ko ɗum wiyetee عرض. Ko changement ji waɗayɗi ɗin, iwa e alhaali goo, wonta e alhaali goo, Alla kan ko nan o waɗi. Tagoore nden non ko non wayi kañum. دوام الحال من المحال في حق المخلوقين. Wonugol stable e huunde wootere tun, tun, hara changement alaa. Ɗum ɗon e tagoore nden ko impossible. Wonde ko wi'ɗen kon tawa, wonde ko alɗuɗo, wonde ko waasuɗo, wonde mo njanɗi, wonde mo fanɗi, wonde mo selli, wonde mo nawni, wonde mo en forme, wonde axe muɗum. Allah subhanahu wa ta'ala o annditaake mbaadi couleur, wiyee ko ni couleur makko wayi. Wonaa o annditaake so'irde mo mettugol inna, ko Allah, sa metti a taway no lammi, maa no haaɗi. وما على الله, alaa e hoore Allah, أمور, piiji, تفترض, farleteeɗi. Inna jooni Allah ɗo bee o waɗa huunde kaari. Ɗum alaa ɗo. Tagugol en, wurna en, wara en, malna en, ma malkisa en. O waɗi tun, ɓay mo faalaa waɗde. Kono wiyataake ɗum ko farilla, ɗum ɗo bee Allah waɗa huunde kaari. وكل ما جاء, o wi kala non ko ari, بلفظ, ka konngol, يوهم, tawa adday wa sikki sakka jiɓee ko honɗum woni ma'anaa mum. Wa'itay wa si tawii Alla e tagoore makko nden nanndinaama, konngol ngol nanndii ɗum wano no ko faali woni wi'ugol junngo Alla e yeeso Alla. Si ɗum ari, o wi, أوله. O falji, لا تؤول. نقول لا تؤول. تأويل هو صرف اللفظ عن ظاهره إلى معنى آخر لقرينة تدل عليه. Te ta'wil ko ittugol konngol ngol e ma'ana ɓurɗo feeñude ko konngol ngol firata kon. Takkina naɓira nokku goo. Jooni, si nama junngo, ha, kaari no mari, kaari no juuti junngo. Ma'ana attoɗo yaltande ma ɗon, ko faamata ko nan ko junngo ɗo, ko ngoo ɗo. Kono no jogii ma'ana suuɗiiɗo. Ma'anaaji ɗiɗi. No fira dokkal. No fira doole. Ani e inne, en ɗo junngo hewtaa hoore. Ko ɗum faandaa ɗo? Naane ko ngoo ɗoo ngo hewtaa ɗo. Hein? Haa fewndo junngo an hewtaa hoore. Maanaa mum, fewndo mi alaa doole ɗum ɗoo, mi waawataa waɗde ɗum ɗoo, maa mi waawataa okkude ɗum ɗoo. En, فلان له يد علي. Kaari junngo makko ngon no e hoore am. Maanaa himo okkorammi, mo wallitoo ɗum. Kono, ka innde Alla ka sifaaji makko, en ƴettirtaa non waɗgol ta'wil. Inna jooni ka Alla wi'i ɗon, "يد الله فوق أيديهم." E ka o tabintinni kanko Alla junngo, himo mari junngo, Nelaaɗo tabintinni ɗum, o wi, ɓe wi ɗo kamɓe, Asha'ira en, Ash'ariyankooɓe, ɓay o ɗon ko e aqida Ash'ariya, ko e ɗen finde ɗon kamɓe on ɓe woni e mum. Woni julɓe buy jokkuɓe nden finde fii kala, Abul Hasan al-Ash'ari, o yiltirno e nden finde ɗon few, o accitirno fes, o ari e finde salafu salih. Kono taalibaaɓe jokkunooɓe ɓen, ɓe jaɓaali kamɓe yiltaade. Ɓe tawi kala ko, yani, inɗe maa sifaaji Allah subhanahu wa ta'ala ko yowndiri e tere, maa ko yowndiri e golle makko, ɗon no ɓe innay ko ta'wil, ko yo naɓire maana goo. Ɓe innay junngo ngo, faandaaka junngo ko annduɗen kon, naa ɗum ko doole, maa ko neema. Ko ɗum wi'i, a waɗ ɗum ta'wil. Aw, wo maa ɗum, qul, wi'u, fiihi, e ɗum ɗon, ko nanndi ko wa'intinnata kon tawa welaa faamude, wi'a, "Rabbi a'lam," ko Allah anndi. "Allahu a'lam bi muradihi." Kayfu on, ko honno ɗum ɗon to fawwi? Ɗum Allahu a'lam bi kayfiyati. Kono si o wi'i junngo, kala si ɓay ko Arabu woni wowlude, no, honno Arabu wi'i junngo? Honno Arabu wi'i yeeso? Honno Arabu wi'i cippagol? Honno Arabu wi'i tikkugol? Honno Arabu wi'i weltagol? Honno Arabu wi'i jalugol? Honno Arabu wi'i fotondirgol? No annda. Maana on no annda, kono kayfa on ko honno, kono woni en annda. Kono si Imam Malik ɓaawo lanndaama, o aayo, "Arrahmanu alal arshi stawa." Allah huuɓuɗo yurmeende on, o fotondiri ka arshi makko. Goɗɗo lanndi mo inni, ene, ko honno Allah gerdi haa o fotondiri ka danki makko? Ko honno o woniri ton? Imam Malik inni, "Al istiwa'u ma'lum." Fotondirgol no anndaa maanaa muɗum telen ka Arab. "Wal kayfu majhulu." Amma ko honno, ɗum ɗon anndaaka. "Wal imanu bihi wajibu." Gomɗingol nde Allah no fotondiri ka arshi makko, no waɗɗi ɓay o wi'i o fotondiri ton. "Wa su'alu anhu bid'a." Lanndagol ko honno fotondiri ton, ɗum ko bid'a, no hari ɗum anndaaka. Nelaaɗo lanndaaki ɗum, lanndaaka ɗum. Sahaabaaɓe lanndaaki Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko honno Allah fotondiri ton? Ko ɓaawo ara jooni yimɓe wonni naati e philosophiiji. Gannde Yunan, philosophiiji ɓe maɓɓe naati e nder ko julɓe woni e janngude ko. Ɓe wonno e lanndagol piiji ene Allah tigi on ko honno, ko jawhar, yani ko matière, kaa na o matière. Si tawi ko matière, ko ko ɓowri kaa, ko ko waɗni no jogii couleur, no waawi feccitaade, waɗa détail o, détail o, mo jogii tere, mo jogii ɗum, hay ɗum anndaaka. Wonde gannde goo naada e goɗɗo e problème ji. Idan, kamɓe ko non ɓe wiiri ɗoo, wi'a waggol ta'wil, e wi'ugol Rabbi a'lam, ɗum ɗoo ko faljere, ko aqida ash'ariya, ɗoo ɓe jaɓantaake ɗoo. O wi'i wal qadar, koddoriyee o, i'lam, anndu, anndu koddoriyee. Annda khayrahu, moƴƴere muɗum, wa sharrahu, e wororde muɗum. Ɗum ɗoo, on koddoriyee bi amrihi, ko e yamiroore Allah. Kala ko yiɗaa koddoriyee, kala waɗi ko Allah yamiri, ko Allah muuyi. Hay ko watten bakkaatu kon ko Allah muuyi, hii. Goɗɗo ina a ko non Allah muuyanta haa kadi kadi o nanngitira en. Hii, ko non o muuyirta o nanngitira en. Ɓay ko watten dewe kon kadi ko kanko muuyi e hoore kadi o yoɓay en. Si en wi'i, ɓay ko kanko muuyi en yeddu mo ta o lettu en, haray wi'ete kadi ɓay ko kanko muuyi en rew mo wota o yoɓu en. Kono a yiɗaa ka responsabilité fii lette, ɗon on ɓe jaɓaali. Kono ka njoddi ka kado ɗon kan hiɓe jaɓi. Koko metti faamude fii o koddoriyee Allah. Ko ɗum waɗi, min qadimi zaman, gila neeɓi, yimɓe no waɗi feddeeji tati. Fedde goo, ɓe inni, hey, koddoriyee, tenen ka golle men enen, koddoriyee alaa ton. Ko enen desidanta hoore men, eɓɓanta hoore men, waɗen ko faalaɗen. Allah alaa, naataako, ukkataako ton few. Ɓee ɗoo ɓe falji ko waɗi. Maanaa mun e nder laamateeri Allah ndin, no woni ton ko huɓindaaki. Enen golle men ɗen, ɗum ɗon naataa e laamateeri makko ndin, ɗum ɗon o fuy ko waawi alaa. En waɗay ko o yiɗi e